airnya keluar seperti mengeringkan, tetapi status tidak mengeringkan. Ada tips. Hai, videonya terputus. Ini barangnya sudah jadi. Karet klep, apa ya namanya, nggak tahu. Jadi tadinya air itu keluar mungkin melalui celah ini. Biasanya keluhan pada karet ada yang sudah bocor, bolong, dan keluarnya dari atas mungkin. Nah, ini kasusnya beda. Tidak sanggup menyumbat air, atau mungkin karetnya sudah tidak bagus. Jika kita ingin masih pakai karet yang ini, ya begini. Tambahan karet gelang, dilem aja. Kemudian hasilnya sempurna. Kita pasang. Perbedaan video pertama tadi, ini yang telah diberi karet dan lem. Oke. Oke. Kita tes. Coba isi air dulu. Status normal, tidak drain lagi. Kalau status ini kan air keluar. Ya, kita tes. Nah. Tak bocor lagi. Oke. Semoga ini bisa membantu. Thank you.